amon nga programa para inisingit ng tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Migo toy-toy? Ano migo na inoy? Perfect combination ganyan oh. Ha? Ang ano? Nga, ang ngalan mo wala, Joy. Tapos, ikaw ang tagapaghugas pinggan sa inyo balay. Husto. Pero, may pamangkot ko bala sa imo, Migo toy-toy. Ano na migo na inoy? Paano mo ipasulod ang baboy sa ref ha? Sa 3 ka pa maagi? Paano ipasulod ang baboy sa ref? Sa 3 ka pa maagi? Oo. Paano be? Paano man? Do hindi ko kabalaw. Amo niyo? Ano migo na inoy? Una nga paagi, Ano? abrihan mong ref. Ikadua, ipasulod mong baboy. Ikatatlo, isira mong ref. Amo na bikis amigo toy-toy. Kay bisan ang hapos nga bagay, ginapabudlay pa naton. Hindi migo na inoy Grabe abing paminsar ko. Paano makaigo ang baboy sa ref man? Ang hambal ko ya si imo, idiyahan mo lang kung paano ipasulod ang baboy. O ti hindi man na nakaigo. Gali. Budlay-budlay gidya. Hindi mas budlay magpalangga sa tao nga. Hindi ka man palangga eh. Ate, ari na lang migo toy-toy para hapos imo. Ano migo na inoy? Paano mo ipasulod sa ref ang jirape sa 4 ka pa maagi? Ay doon budlay na ginayahaw. Paano ipasulod ang jirape sa ref sa 4 ka pa maagi? Yan ay pa. Paano man? Amo niho, Ano? una nga paagi, abrihan mong ref. Ikadua, kwaon mong baboy. Agoy. Ikatatlo, isulod mong jirape. Ikaapat, isira mong ref. Grabe ba? Pero, nagligad balang adlaw migo toy-toy. Ano migo na inoy? Nagpatawag sang meeting si Lion King. Sino na siya? Ang hari bala sa mga sapataw. Si Lion King. Grabe. Di mo niyagin kuha man. Basta nagpatawag siya sang meeting. Uti. Tanan nga kasapatan at toto. Pero, may isa to kasapat nga wala naka-attend. Ha? Sino? Ikaw? Ha? Hindi may sapat gito yung wala naka-attend. Luwas sa imo. Ano migo na inoy? Ang jirape. Ha? Uy, nga wala naka-attend sa meeting ang jirape haw. Teka, ginsulod na to sa sarep. Grabe mga istorya mo migo na inoy ba? Daw. Tinunto ito. Mayo, balaan mo. Uy, Daniel. Ari ka nagali diri? Oo, Catherine. Ano tong gintext mo sa akon? Tungkol lang diri. Sige. Ano tong gintext mo? May hambal ka sa akon? Oo. Salamat gid kay nagkadto ka diri sa tambayan naton. May hambal man abi ako sa imo eh. Ha? May hambal ka man sa akon? Ano yan ang hambal ni Catherine sa akon man? Sige. Ikaw maguna. Anong gusto mo ihambal sa akon, Daniel?
Ang matuod, nahambal ko na ina sa imo sang nagligad pa. Pero subong, ihambal ko inaluwat. Giniyatay niya ang kamot ko. Catherine, Mga liyagid siya gihapon sa akon. Wala gid siya nagadula sa paglaom. Catherine, I love you. Daniel. Nga wala ka nakatingog. Ha? Wanabi. Nga daw nagkapamugnaw ang mga kamot mo. Ang matuod, Daniel. Ano yan ang ihambal niya sa akon man? Ang ihambal ko sa imo nga. Nga no, Kat? Ang matuod. I love you too. Ano? Matuod. Ginasabat mo na ako? Hindi na lang, Haw. Hindi na lang, tani. Ha? Kukuan. Nakibot lang abi ako eh. Abi mo, sa pagkamatuod lang, Catherine, ako na ang pinakamalipayon nga lalaki sa bilog ng kalibutan. Tungod ginsabat mo na ang pagigugma ko sa imo. I love you. I love you too. Maayo kay ari ka, Catherine. Lola? Nga Siyang nagligad ko pati tani nga adlaw isukmat sa imo eh. nga na, Lola. Nakita ka mo ni Marie Josie. Sino? Kamo ni Daniel. Updanay ka mo sa higad sang baybay. Nga, Lola? may luyag ka man bala sa Daniel nga to? Palangga mo man bala ang bulag ngayon na? Kukuan, Lola? Kami na? Ano? Oo. Ginsabat ko na siya, Lola. Nabatian mo balang ginahambal mo? Oo, Lola siyempre. Ang buot ko silingon, ano ang maayo nga buwas damlang ay hatag ni Daniel sa imo? Hindi siya makakita. Lola, bisan hindi siya makakita, pero masanag ang iya tagipusoon. Ano nga sabat na naman? Ang buot ko silingon, Lola. Palangga niya ako. Kaya ginapakita niya ang respeto sa akon. Bisan hindi siya makakita, pero nabatsyagan ko nga matuod-tuod siya magpalangga. Garay ba? Kay balo ka naman, guro, nga hindi kami magsugot sang ginikanan mo nga siya lang mapamana mo. Kung makatapos ka sa pag-eskwela mo, kag makaubra na, damo ka siyang lalaki nga malaga sa imo. Ate, oo, Lola Siyempre. Pero, siya lang ginahigugma ko. Kag wala na sang iban pa. Ha? Kay balo ako, Lola. Wala mo ginpakigbato sang una si Lolo Miloy. Gani subong. Ako, ipakigbato kong paghigugma ko kay Daniel. Ate, sige. Total, gusto mo na. Panindugan mo. Oo, Lola. Bahala na ako anong matabo sa pagpangabuhi namon. Basta, ako, ihambal ko sa inyo ni Mama kag ni Papa. Sa imo, kag sa aton pamilya. Kung tani, respetohon man ninyo ang desisyon ko. Si Daniel ang ginahigugma ko kag hindi si Enrique. Ginahigugma ko siya, Lola. Kung mo man ko sinatani siyang una, napakagbato ko pa si Miloy ko. Palangga ko si Daniel, Lola. Diyan ay pa. Ako na script la. Ay, susa, haragling ako niyo.
Palangga ko si Daniel, Lola. Kag bisan ano pang matabo. Higugmaon ko siya. Kag higugmaon man niya ako. Ate, sige. Total, wala naman kami siyang mahimo. Basta, support ka man sa love team namo ni Lolo mo, Miloy, ha? Kanami siyang ginahigop ko nga kape ba. Pero, do kasubo siyang kabuhi ko haw. Ang akon mga apo, si Daniel kag Catherine daw okay naman ang ila relasyon. Labi na gid kay daw wala naman mahimo si Basyang. Subong pa nga nagbalik si Parimiloy. Ay, nadaan nga sige na subong pagpangaluyag ni Basyang kay Parimiloy. Ang problema na lang amo si Enrique. Ano ay hanang matabo kung mahibalaan niya nga sila na ni Daniel kag ni Catherine. Nga daan nga do wala ko salig sa lalaki nga ato. Kadamo pa siyang iya mga barkada. Basi bala kung anong himuon ni kay Daniel. Ay, sige lang. Kinahanglan mabuligan kong akon apo. Wow, maayo pa sila. Ay, sana all may love story.